Hai semua, pas kita batuk, imun tubuh baru turun. Nah, maka dari itu tubuh perlu diberi nutrisi agar imun kembali kuat dan bisa melawan virus. Aku punya tips nih yang bisa kamu lakuin ketika batuk. Pertama, banyak minum air putih agar tenggorokan gak kering dan tubuh cukup terhidrasi. Kedua, olahraga ringan. Ketiga, konsumsi buah. Empat, makan yang bergizi. Gorengan diburu dulu ya. Kelima, minum wedang rimpang. Nah, ini resep andalanku ketika batuk. JKJS, jahe, kencur, jeruk, serai. Di sini aku pakai gula batu. Kalau pakai madu lebih bagus lagi ya teman-teman. Yuk dipraktekin. Semoga lekas sembuh ya.